What's up guys? Sekarang kita ketemu lagi bersama gua, tukang servis yang baru belajar. Ini adalah mesin Xiaomi Redmi 3. Mesin Xiaomi Redmi 3 ini mati total. Tapi kemungkinan ini masih bisa hidup. 80% masih bisa hidup. Dusnya masih ada guys. Redmi 3 guys. Dia TC pecah. TC nya pecah. Kemudian kalau untuk ganti TC itu kalau Xiaomi, kalau dari HP-HP zaman now yang udah 4G itu dia itu satu set, gak ada harga satuan, dia itu satu set. Dia satu set, harganya kalau untuk Xiaomi itu terbilang miring. Dia itu kemungkinan sekitar 190.000. Ini mati gara-gara jatuh dari motor. Kata orang yang jual barusan ke gua ngangkat barusan cepet soalnya. Ini gunanya ini untuk membersihkan, copot lagi supaya untuk membersihkan kerak-keraknya doang aja. Ini harganya juga masih lumayan. Kalau untuk harga bangke, kalau kita jual di posting di online, di Facebook apa di OLX, di Lazada, di Bukalapak, ini harganya masih saya taksir itu masih 300 posisi kayak gini. Mati. Saya barusan ngangkat cuma 100.000 doang. Oke guys, sikatnya udah mulai rontok. Dia udah nggak bisa digunain lagi gara-gara terkena air bensin. Sekian dari gua, detektif tukang servis baru belajar.